זי קומט שוין! Okay. כ'האב דיך שוין געזאגט צען מאל זי קומט שוין! מאמי קומט שוין. כ'האב געהאט צוויי קינדער וואס זענען נישט געווען געזונט. מיין ווייב'ס שוועסטער איז אוועק אפאר יאר פאר כ'האב חתונה געהאט. א קינד פילט נישט גוט, אדער א טאטע אדער א מאמע פילט נישט גוט, טאמער איז נישט דא אלעס וואס ס'דארף זיין אין א שטוב, קען א שטוב חס ושלום צוגרונד גיין. ווען א טאטע זיצט אין שפיטאל מיט א קינד, ער זארגט זיך מער פאר די געזונטע אינדערהיים ווי פאר דאס קינד אין שפיטאל. א נארמאלע קינד קומט אהיים האט ער איינער וואס זאל קעיר נעמען פאר supper, זאל מאכן די homework מיט אים און זאגן א גוט ווארט, די קינדער האבן דאס נישט. There's nothing to come home to, זיי זענען נישט געווען אינדערהיים ווען מ'איז אהיים געקומען, ס'איז געווען א ליידיגע שטוב. דער טאטע פילט ווי זיין גאנצע הארעוואניע וואס ער האט אויפגעבויט צעפאלט אים אונטער די הענט. ווייל קינדער ווערן צעשאקלט, קינדער ווערן צעטרייסלט, קינדער ווערן emotionally צעבראכן. ס'איז נישטא ווער זאל קעיר נעמען פון זיי, ס'איז נישטא ווער זאל ווארטען פאר זיי אראפצונעמען פון די באס. די קינדער וואקסן אויס damaged, ס'איז ממש כמעט אוממעגליך צו replace ן, צו fix ן די problems. דער טאטע האט מיר געזאגט אז מענטשן מיינען איך האב פארלוירן א קינד, פאר דיר קען איך זאגן איך האב פארלוירן פיר. ער איז געווען אויך busy דריי יאר מיט דעם פרשה, האבן נאך די דאגה אז די שטוב זיינע וואס ער האט אויפגעשטעלט צעפאלט אים, איז אומדערטרעגליך. זיכער נישט מעגליך אליינס דורך צו גיין. There's no one, there's no one to, there's no, די קינד. ביי הידעסל'ס הספד האב איך געזאגט, כפיים ווייסט פונקטליך וואס פעלט פאר א צובראכענע משפחה אן דעם וואס איינער זאל זיי זאגן א ווארט. כ'בין געגאנגען מנחם אבל זיין, און דער טאטע שטעלט זיך אויף, ער געט קוקט מיך אריין אין די אויגן און ער זאגט מיר זאלסט וויסן האב איך פארלוירן א קינד, אבער קוק וואס איך האב. וואס וואלט געשעהן מיט זיין שטוב רחמנא לצלן ווען נישט כפיים? עס איז דא א מענטש וואס קומט אריין און נעמט איבער די פירטשאפט אינדערהיים, צו קענען שרייבן א צעטל פאר די teacher אז מיין מאמע איז נישט אינדערהיים. צו העלפן אין שטוב און מאכן זיכער אז קינדער דארפן נישט אוועקגיין פון דערהיים. מען נעמט אוועק דעם דאגה פונעם טאטע מאמע. אז די שטוב קען ווייטער פארן און ס'ווערט נישט געשטערט. זענען אנגעקומען אין שפיטאל מיט פרישע עסן כיד המלך, א volunteer זיך אפצוגעבן און פארברענגען מיט אידיסל מיט toys, arts and crafts וכדומה, זאגנדיג פאר אונז עטס קענטס ארויסגיין אביסל פון שטוב פון ICU. ס'דא א network פון drivers, ס'איז דא א network פון מענטשן וואס קאכן supper. איך וואלט געזאגט א יעדן טאג אפילו, איז דא צענדליגע orders פון זיי וואס זיי שיקן פאר משפחות, די הרחבה וואס זיי געבן. זיי האבן קודם גערופן און מברר געווען וואס איז יעדנס שטייגער פון עסן. א קינד קומט אהיים פון חדר, ער זאל טרעפן נאכטמאל גרייט, האבן ווער ס'טוט מיט אים די homework, ער זאל האבן ווער ס'אינטערעסירט זיך, ווער ס'לייגט אים שלאפן, אמאל ווער ס'לייגט אים ארויף אויפן באס. זיי זענען אינדערהיים, מ'נעמט זיי אראפ פאר די באס, זיי גייען נישט עפעס א פרעמדע מומע אדער עפעס א פרעמדע cousin. דער טאטע האט מיר געזאגט אז ווען איך וואלט נישט געהאט די פאר volunteers וואס וואלטן געקומען די פאר שעה א טאג צו קענען זיין אין שפיטאל גענוג שעה'ן אז מיין שטוב זאל נישט צעפאלן, וואלט איך פארלוירן די שטוב. טראגן אין רעסטוראנט עסן וואס זי האט נאר געוואלט און ווען זי האט נאר געוואלט, און אלעס אויף כפיים'ס קאסטן. א volunteer פון כפיים איז אריינגעקומען דא מיט אפאר קינדער דא, וויאזוי זיי האבן זיך אויפגעפירט צו די קינדער, הערסטו א babysitter וואס מען צאלט געלט פירט זיך נישט אזוי איידל אויף מיט אזא הארציגקייט צו יעדן קינד. כי מלכו יצוה יצוה לך. די cabin איז basically everything and anything, און די volunteers זעט עס צו busy אינדערהיים, ס'איז צופיל noise דארט, נעמט מען ארויס מיט די קינד אהער קומען. און מען רעדט מיט זיי און מען שפילט מיט זיי און מען געבט זיי games, מען געבט זיי supper. Toys, games, arts and craft supplies, יעדע וואך צוגעגלייט א ספעציעלע פראגרעם פאר די קינדער so ס'איז נישט boring, זיי קוקן ארויס דערויף, וויליאמסבורג און בארא פארק און מאנסי און אין לעיקוואד. כפיים מאכט זיכער צו קענען אנפילן די לעכער וואס א טאטע און א מאמע קענען נישט טון ווייל זיי זענען געצווינגען נישט צו זיין אינדערהיים, סיי מיט זיי ארויסנעמען ווען מען דארף, סיי מיט שפילן זיי ווען מען דארף, סיי tutoring טאמער ס'פעלט אויס אמאל, מען דארף לערנען מיט די קינדער. מען נעמט אוועק דעם דאגה פונעם טאטע מאמע, די שטוב גייט נישט צופאלן, אלעס וועט שוין פארן ווייטער. פאר א קינד צו קענען בלייבן אינדערהיים, רעגולער structure, מיין bedroom, מיין toys. און איינער זאל עכט זיך אפגעבן מיט די משפחה, ס'נישט דא נאך אזא גרויסע מצוה. ווילסט וויסן וואס כפיים טוט? וואס טוט א טאטע מאמע? That's the answer. א טאטע מאמע טוט whatever has to be done אז די שטוב זאל פארן. דאס טוט כפיים. כפיים איז נישט קיין luxury, it's a must.